מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת פסחים דף קכ עמוד א'. לאמיר נעמען די גמרא מיט א קורצע הקדמה. האבן געלערנט אין די משנה אין מפטירין אחר פסח אפיקומן. וואס מיינט דאס? האט מען געהאט א מחלוקת צווישן רב מיט שמואל. רב האט געזאגט, די ווארט אפיקומן קומט פון אפיקו מוניכו, לאמיר צוזאמפאקן אונזערע פעקלעך לאמיר גיין פון דא. דאס הייסט זאגט רב, א איד האט געענדיגט עסן זיין קרבן פסח, טראכט ער זיך, ווייסט וואס לאמיר גיין צו מיין חבר, לאמיר גיין צו עפעס א משפחה לאמיר דארטן עפעס ווייטער עסן, נישט קרבן פסח, סתם עפעס א צווייטע זאך. אויף דעם זאגט רב ניין, אין מפטירין אחר פסח אפיקומן, איך טאר נישט אוועק גיין פון מיין פלאץ נאכדעם וואס איך האב געגעסן מיין קרבן פסח. פארוואס? ווייל איך האב מורא איך וועל אנקומען צו מיין חבר, איך וועל עפעס עסן דארטן, איך וועל זען זיין געשמאקע קרבן פסח, איך וועל מיטעסן מיט אים, דאס טאר איך דאך נישט. איז פארדעם אז דו גייסט נאך דיין קרבן פסח, דו האסט געענדיגט עסן, די איינציגע פלאץ וואו דו דארפסט בלייבן איז ביי דיך אינדערהיים. קענסט עסן ביי דיר וואס דו ווילסט, נאכן קרבן פסח קענסטו עסן וואס דו ווילסט, דאס שטערט מיך נישט, אבער אריבערגיין צו דיין חבר דארטן עפעס עסן, דאס טארסטו נישט, ווייל איך האב מורא דו וועסט צוקומען צו עסן פון זיין קרבן פסח. שמואל זאגט, ניין, וואס עפעס? איך מעג גארנישט עסן נאכן קרבן פסח? גיין צו א חבר, אפגערעדט! איך טאר נישט גיין צו א חבר, ווייל איך האב מורא איך וועל אנהייבן צו עסן קרבן פסח. אבער אפילו ביי מיר אין שטוב אליינס, זאלסטו וויסן, די מינוט וואס דו האסט געענדיגט עסן קרבן פסח, מעג מען שוין מער גארנישט עסן. אין מפטירין אחר פסח אפיקומן, וואס מיינט די אפיקומן? די אפיקומן איז מיני מתיקה, כאילו א זיסע זאך, דעזערט. נאכן קרבן פסח טאר מען שוין מער גארנישט עסן. מיט דעם לאמיר אנהייבן די לעצטע זעקס שורות דף קי"ט עמוד ב'. אמר רב יהודה אמר שמואל, זאגט רב יהודה אמר שמואל, נישט נאר, אזוי ווי שמואל האט יעצט געזאגט, אז נאך קרבן פסח טאר איך שוין גארנישט מער נישט עסן, נאר אין מפטירין אחר מצה אפיקומן, נאכדעם וואס אונז עסן מיר די מצה, ווי אונז רופן עס היינט אפיקומן, נאכדעם טאר מען שוין אויך גארנישט עסן, דאס הייסט נישט נאר בזמן הבית, נאכדעם וואס מען האט געגעסן קרבן פסח טאר מען גארנישט עסן, נאר אפילו בזמן הזה וואס מיר האבן נישט קיין קרבן פסח, נאר אונז האבן די מצה וואס מיר עסן, זאלסטו וויסן נאכדעם טארסטו אויך גארנישט עסן. און דער רשב"ם זאגט אינטערעסאנטע זאך, דער רשב"ם רופט אן די מצה וואס אונז עסן אויף אפיקומן, דאס איז די מצה, מיט דעם ביסטו יוצא דיין אכילת כזית, מיט דעם ביסטו יוצא די אכילת מצה, די מצה וואס דו האסט פריער געגעסן, דאס איז גארנישט, נישט אויף דעם ביסטו יוצא דיין מצוות אכילת מצה. מיט דעם וואס דו עסט יעצט דיין אפיקומן, וואס דאס איז זכר צו די מצות וואס מען האט געגעסן צוזאמען מיטן קרבן פסח, מיט דעם ביסטו יוצא דיין אכילת מצה. קומט אויס אויב אזוי לכאורה וואלט איך דאך געדארפט מאכן די ברכה על אכילת מצה יעצט ווען איך עס מיין אפיקומן, וואס מאך איך עס פריער? נאר די תירוץ איז ווי מען האט פריער שוין געלערנט, רב חסדא האט געטענה'ט, לאחר שמילא כריסו, דעמאלטס גייסטו מאכן א ברכה? דאס קען דאך נישט זיין, דו האסט דאך געהאט מוציא מצה דו האסט שוין געגעסן כזיתים, און דאס מוז איך מאכן ווייל איך מוז דאך אנהייבן מיין סעודה, אויב אזוי יעצט גייסטו מאכן א ברכה, אשר קדשנו במצוותיו וצונו על אכילת מצה, דאס גייט נישט. פארדעם מאכסטו דיין על אכילת מצה גלייך ביי מוציא מצה, אבער טענה'ט דער רשב"ם, ווען ביסטו באמת יוצא דיין אכילת מצה? ווען ביסטו יוצא די מצוה? דאס איז מיט די כזית וואס דו עסט ביי אפיקומן. די ר"ן, די רא"ש, זיי קריגן זיך אויף דעם, זיי זאגן ניין וואס עפעס? די מצה וואס מען עסט יעצט ביי אפיקומן איז נישט זכר צו די מצות וואס איז געווען בשעת בית המקדש קיים וואס מען האט געגעסן מיטן קרבן פסח, וואס דאס איז געווען די עיקר צו כדי צו יוצא זיין די מצוה פון מצה? אוודאי נישט. די מצה וואס איך עס יעצט איז פשוט זכר לקרבן פסח, איך האב נישט די קרבן פסח, איז פארדעם נעם איך יעצט מאכן נאך א מצה און איך בין יוצא מיט דעם אלס זכר צו די קרבן פסח וואס איז געווען דעמאלס, אזוי ווערט טאקע גע'פסק'נט אין שולחן ערוך. איז על כל פנים לייגט רב יהודה אמר שמואל צו, אז נישט נאר בזמן בית המקדש קיים, ווען מ'האט געהאט קרבן פסח, זאלסטו וויסן, אחר פסח טאר מען שוין גארנישט מער עסן, נאר אפילו היינטיגע צייטן וואס מיר עסן א מצה, נאכן מצה מעג מען שוין גארנישט עסן. פרעגט די גמרא כ'וועל דיר פרעגן א קשיא, תנן האבן מיר געלערנט, אין מפטירין אחר פסח אפיקומן, די ברייתא זאגט אונז אז אחר פסח, נאכדעם טאר מען שוין גארנישט מער עסן, קען איך דאך מדייק זיין אחר פסח הוא דלא, דווקא נאכן קרבן פסח דעמאלטס טאר איך נישט עסן, אבל אחר מצה, מפטירין, אבער לכאורה נאכדעם וואס דו האסט געגעסן מצה, היינטיגע טעג, לכאורה טאר מען יא עסן. איז לכאורה זעה איך פון די ברייתא וואס די ברייתא זאגט מיר נאכן פסח דעמאלטס טארסט נישט עסן, קען איך מדייק זיין אבער נאך מצה היינטיגע טעג מעג איך יא עסן. לכאורה שטימט עס נישט מיט רב יהודה אמר שמואל. ענטפערט די גמרא לא מיבעיא קאמר, לא מיבעיא אחר מצה דלא נפישא טעמייהו, אוודאי זאלסטו וויסן נאך מצה טאר מען נישט עסן, און דארט האב איך נישט קיין הוה אמינא מ'זאל טארן עסן, ווייל איך וויל די טעם פון די מצה זאל דיר בלייבן אין מויל, און די טעם פון די מצה איז עפעס א שוואכע זאך, וויבאלד ס'איז א שוואכע זאך קען עס זייער לייכט ווערן פארלוירן, פארדעם זאג איך דיר ביי מצה איז אפגערעדט, נאכדעם דו האסט געגעסן אפיקומן, טאר מען שוין גאר מער נישט עסן. כ'וואלט אבער געהאט א הוה אמינא, אבל אחר הפסח דנפיש טעמיה, אבער נאך קרבן פסח, וואלט איך געמיינט וויבאלד קרבן פסח די טעם איז עפעס א גאר שטארקע טעם, ס'בלייבט אין מויל אפילו דו וועסט עפעס עסן נאכדעם, ולא מצי עבירא און ס'וועט נישט אוועק גיין אזוי שנעל, אויב אזוי וואלט איך געמיינט לית לן בה. אין אזא פאל, געזונטהייט, נאך קרבן פסח, אז ווילסט נאך עפעס טועם זיין, געזונטהייט עס. קא משמע לן אויף דעם זאג איך דיר ניין, זאלסטו וויסן דו טארסט נישט עסן. דאס הייסט אזוי ווען די ברייתא זאגט אין מפטירין אחר פסח אפיקומן, מיינט עס נישט אויסצושפארן די מצה, מצה אוודאי איז אסור, נאר די חידוש איז אז ביי פסח איז אויכעט אסור. זאגט די גמרא נימא מסייע ליה, לכאורה ווייסט וואס, איך האב א ראיה פאר דיך, כ'האב א ראיה אז אזוי ווי מ'האט יעצט געזאגט אז אחר המצה טאר איך אויך גארנישט עסן, ווייל די ברייתא זאגט אונז אזוי, הסופגנין, ס'איז א ספאנדזש, והדובשנים, געמאכט פון האניג אזעלכע מצות פון האניג, והאיסקוריטין, דאס איז אויך עפעס אזא וועיפער מצה, איז אויף דעם זאגט די ברייתא, אדם ממלא כריסו מהן, א מענטש קען עסן פון דעם, קען זיצן א סעודה אויף דעם, ובלבד שיאכל כזית מצה באחרונה. דו מוזט אבער זיכער מאכן אז די לעצטע זאך וואס דו גייסט עסן ביים סוף, באחרונה, זאלסטו נעמען א נארמאלע כשר'ע מצה, נישט די מצה עשירה, פון האניג, א וועיפער, א ספאנדזש, דאס איז עפעס צו א חשוב'ע זאך, דאס איז נישט קיין מצה, קענסט עס עסן, אבער נאכדעם ווען דו ענדיגסט עסן, מוזטו גיין עסן מצה, ובלבד שיאכל כזית מצה באחרונה. די גמרא מדייק, באחרונה אין, זעהסט דאך די ברייתא זאגט אונז, ווען מוז איך יוצא זיין, ווען מוז איך מקיים זיין די מצוה פון מצה, מוזטו מאכן זיכער אז ס'איז באחרונה ממש ביים סוף, בראשונה לא, אבער נישט אין אנהייב. פארוואס? ווייל אויב וועסטו גיין עסן א מצה בראשונה, עט דאך אויסקומען אז דו האסט יוצא געווען די מצוות מצה גלייך בראשונה, און נאכדעם טאר איך גארנישט עסן. איז פאר דעם זאגט מיר די ברייתא אז דו דארפסט מקיים זיין מצוות מצה, ווען מאך עס? באחרונה, ס'זאל זיין די לעצטע זאך ווייל נאכדעם טאר איך גארנישט עסן. לכאו' דאס ממש א ראיה צו וואס מ'האט יעצט געזאגט פון רב יהודה אמר שמואל, נאך מצה טאר מען גארנישט עסן, פאר דעם עס דיינע אלע אנדערע מצות, כאילו וואס הייסט א ספאנדזש, פון האניג, די וועיפער, דאס אלעס קענסטו עסן, אבער מאך זיכער דיין עכטיגע מצה לאזטו פאר'ן סוף, ס'מוז זיין באחרונה, לכאורה די סיבה איז, וויבאלד דו מוזט מאכן זיכער אז נאכדעם וועסטו גארנישט עסן, האב איך ממש דא א ראיה צו דעם. אויף דעם זאגט די גמרא ניין, ס'נישט קיין ראיה, לא מיבעיא קאמר, לא מיבעיא בראשונה דקא אכיל לתיאבון, זאלסטו וויסן ניין, די ברייתא מיינט נישט אויסצושפארן אז דו קענסט נישט עסן א ריכטיגע מצות גלייך אין אנהייב, נאר וואס לא מיבעיא בראשונה דקא אכיל לתיאבון, אוודאי דו ווילסט, דו ווילסט נעמען דיין געהעריגע מצות ערשט און שפעטער וועסטו עסן די אלע אנדערע מצות געזונטערהייט, דאס איז אפילו א מעלה, ווייל דעמאלטס עסט עס, ביסט הונגעריג, ביסט קומט צו די סדר האסט נאך גארנישט געגעסן, איז יעצט עסטו דיין ריכטיגע מצות ערשט, אוודאי איז מורא'דיג, אבל באחרונה, אבער צו לאזן ביז צום סוף די ריכטיגע מצה, וואלט איך געמיינט דאס טויגט נישט, ווייל דילמא אתי למיכל אכילה גסה, ווייל אפשר וועסטו צוקומען צו עסן אן אכילה גסה, פשט איז דו ביסט אזוי פול, דו האסט שוין געגעסן צופיל אנדערע מצות, און פאר דעם האב איך מורא אפשר וועט עס זיין אכילה גסה, און אכילה גסה טויגט נישט. אויב אזוי וואלט איך געמיינט אימא לא, און פאר דעם טאר איך נישט לאזן מיין מצות ממש צום סוף. קא משמע לן אויף דעם זאגט מיר די ברייתא, זאלסטו וויסן, איך פארשטיי דיך, איך פארשטיי דו ביסט הונגעריג, אז דו ווילסט קענסטו אנהייבן מיט דיין אנדערע סארט מצות, מאך נאר זיכער לאז איבער אביסל פלאץ כדי צו קענען עסן דיין מצה וואס מיט דעם ביסטו יוצא די מצוה באחרונה צום סוף, אבער נישט אז די ברייתא זאגט ס'מוז זיין ביים סוף, אוודאי וועסט עס לאזן פארן אנהייב, וועסטו אנהייבן מיט די געהעריגע מצות און שפעטער עסן, געזונטערהייט, ווייל נאכן עסן דעם כזית מצה וואס דו ביסט יוצא געווען די מצוה, שטערט מיר נישט אז דו עסט נאכדעם ווייטער, און פארקערט ס'נישט קיין ראיה בכלל נישט צו רב יהודה אמר שמואל, ווייל נאכן מצה קענסטו ווייטער עסן. איי פארוואס זאגט מיר די ברייתא לאז עס ביז צום סוף, איז פשוט צו לאזן הערן א צווייטע חידוש, אז דו מעגסט עסן אנדערע זאכן פארדעם, און איך האב נישט מורא דו וועסט צוקומען צו אכילה גסה, איך ווייס אז דו ווייסט אז דו מוזט נאך עסן דיינע מצות אויכעט, און איך ווייס ביסט א סענסיבל מענטש און וועסט לאזן אביסל פלאץ פאר דיינע נארמאלע מצות אויכעט, און דאס איז די חידוש אז איך קען אים לאזן עסן אנדערע זאכן פארדעם און שפעטער יוצא זיין די מצוה פון אכילת מצה. אבער צו ברענגען א ראיה פון דא אז מען מעג גארנישט עסן נאכן מצות, פון דא האסטו נישט קיין ראיה. מר זוטרא מתני הכי, מר זוטרא האט געהאט די גאנצע הלכה פונקט פארקערט. אמר רב יוסף אמר רב יהודה אמר שמואל, מפטירין אחר מצה אפיקומן, פארקערט, זאלסטו וויסן, נאך מצה טארסטו עסן. אפילו שמואל האט מודה געווען אז אין מפטירין אחר פסח אפיקומן, אז מען טאר גארנישט עסן נאך קרבן פסח, דאס איז דווקא קרבן פסח, אבער מצה? געזונטערהייט מפטירין אחר מצה אפיקומן. אויף דעם זאגט די גמרא נימא סייע ליה, ווייסט וואס, איך האב א ברייתא וואס איז א ראיה אז נאך מצות טאר איך יא עסן, ווייל די ברייתא זאגט אונז אין מפטירין אחר פסח אפיקומן, אחר פסח הוא דלא, אבל אחר מצה מפטירין. זע איך דאך קלאר פון דא, די ברייתא זאגט מיר ווען טאר איך נישט עסן, דאס איז דווקא אחר פסח, אבער אחר מצה, געזונטהייט מעגסטו עסן, אויב אזוי לכאורה האב איך א ראיה פון דא, זעסטו פון דא אז נאך מצות מעג איך יא עסן. אויף דעם זאגט די גמרא ניין ס'נישט קיין גוטע ראיה, לא מיבעיא קאמר, לא מיבעיא אחר מצה דלא נפיש טעמייהו, זאלסטו וויסן באמת אריין האלט די ברייתא אז נאך מצה טאר מען אויך נישט עסן, נאר דאס איז געווען פשוט ווייל די מינוט דו עסט פון נאכן מצה, וואס די מצה האט נישט קיין שטארקן טעם אינעם מויל, עט עס דאך גלייך אוועק גיין, און איך וויל זאלסט בלייבן מיטן טעם פון די מצות, איז פאר דעם פון נאכן מצה רעד איך בכלל נישט, ווייל דאס איז פשוט מען טאר נישט עסן. אבל לאחר פסח אימא לא, כ'וואלט געמיינט אבער לאחר פסח, עס האט דאך א שטארקן טעם אין מויל, דא איז נישט דא קיין איסור, דא מעג איך יא עסן נאך קרבן פסח. קא משמע לן זאגט מיר די ברייתא, נישט נאר ביי מצה איז דא א איסור צו עסן נאכדעם, נאר אפילו קרבן פסח איז אויך דא א איסור צו עסן נאכדעם. איז צו ברענגען א ראיה פון דא אז לאחר מצה מעג איך יא עסן און נאר נישט נאך קרבן פסח מעג איך עסן, קיין ראיה פון דא האב איך נישט. פרעגט די גמרא מיתיבי, איך וועל דיר פרעגן א קשיא, דו זאגסט מען מעג עסן נאך קרבן פסח, פארקערט איך מעג עסן נאכן מצות, מיתיבי איך וועל דיר פרעגן א קשיא, הסופגנין והדובשנים והאיסקוריטין, אדם ממלא כריסו מהן, א מענטש טאר עסן און אנהייבן די סדר אזוי, ובלבד שיאכל כזית מצה באחרונה, דו מוזט אבער לאזן זיכער אז דיינע מצות בלייבן ביז צום סוף. באחרונה אין, זע איך דאך פון דא אז באחרונה דו מוזט עס לאזן אויפן סוף, בראשונה לא, אבער דו קענסט נישט אנהייבן דערמיט, פארוואס? ווייל אויב הייבסטו אן מיט דיינע מצות, נאכדעם וועל איך גארנישט מעגן עסן, וועל איך נישט קענען עסן מיין דובשנים, וועל איך נישט קענען עסן אלע מיינע זיסע מצות, פאר דעם זאגט מיר די ברייתא לאז עס ביז צום סוף. זע איך דאך קלאר די ברייתא האט געהאלטן אז נאכן מצה טאר איך גארנישט מער נישט עסן. איז וויאזוי וועסטו מיר יעצט זאגן אז לאחר מצה מעג איך יא עסן? איז דאס דאך א קשיא אויף דיך. אויף דעם ענטפערט דעם זעלבן תירוץ ווי פריער לא מיבעיא קאמר לא מיבעיא בראשונה דקא אכיל לתיאבון, אוודאי האלט די ברייתא אין אנהייב קענסטו זיכער אנהייבן מיט מצות, און שפעטער קענסטו עסן דיין סופגנים, שפעטער קענסטו עסן דיין דובשנים, שפעטער קענסטו עסן דיין איסקוריטין. איי פארוואס זאג איך דיר זאלסט עס לאזן לאחרונה? א חידוש צו הערן, ווייל אבל באחרונה דאתי למיכלה אכילה גסה אימא לא, איך וואלט געהאט א צד צו זאגן, וויבאלד דו האסט שוין געגעסן אנדערע זאכן פארדעם, עסטו צוקומען צו עסן א מצה אכילת גסה, און אכילת גסה קען איך דאך נישט יוצא זיין, וואלט איך געמיינט אפשר דאס איז א פראבלעם, קא משמע לן ניין איך האב נישט מורא דערפון, איך ווייס דו עסט טראכטן, איך ווייס דו עסט וויסן, בשעת איך עס מיינע זיסע מצות, איך מוז נאך האבן א געהעריגע שטיקל מצה אויך, עסטו לאזן פלאץ, און איך האב נישט מורא דו עסט צוקומען צו אכילה גסה, און דאס איז די חידוש. אבער נישט אז די ברייתא וויל דיר זאגן, זאלסטו וויסן אין אנהייב קענסט נישט עסן, ווייל דעמאלס מעג איך גארנישט מער עסן נאכדעם. אוודאי איך מעג יא עסן נאכדעם. איז אוודאי, ווייטער, קיין קשיא דאס נישט, נאר וואס זעמיר יעצט געבליבן מיט צוויי מימרות. אדער האב איך אזוי ווי רב יהודה אמר שמואל, וואס ער האט געזאגט, זאלסטו וויסן נאך מצות טאר מען גארנישט עסן, אזוי ווי ביי קרבן פסח, אדער איך האב די מימרא פון רב יוסף אמר רב יהודה אמר שמואל, אז פארקערט אז אחר מצה, דעמאלטס מעג איך יא עסן, און ס'איז נישט אזוי ווי קרבן פסח. צו יעדער איינעם געוואלט פרעגן א קשיא, די קשיא איז נישט קיין קשיא, צו יעדער איינעם געוואלט ברענגען א ראיה, און די ראיה איז אויך נישט קיין ראיה. אמר רבא זאגט רבא, מצה בזמן הזה דאורייתא ומרור דרבנן. זאלסטו וויסן, א איד זעצט זיך היינט ביינאכט, ער קומט צום סדר, בזמן הזה, זעצט זיך צום סדר און עסט זיינע מצות, זאלסטו וויסן, איז ער יוצא און איז מקיים א מצוה דאורייתא. מיט דעם וואס ער נעמט אריין א שטיקל מצה אין מויל אריין, זיין גוף ווערט א שטיקל דאורייתא. מיט דעם איז ער יוצא א מצוה דאורייתא. מה שאין כן די מרור, ווען דו עסט דיין אכילת מרור, דאס איז נאר א דרבנן. איז פרעגט די גמרא איין מינוט, ומאי שנא מרור דכתיב על מצות ומרורים יאכלוהו? לאמיר דא פארשטיין פארוואס זאגסטו אז מרור איז נאר דרבנן, ווייל אין פסוק שטייט על מצות ומרורים יאכלוהו, און בזמן דאיכא פסח יש מרור, ובזמן דליכא פסח ליכא מרור. דו זאגסט די תורה זאגט אונז איך מוז צוזאמבינדן די גאנצע זאך, על מצות ומרורים יאכלוהו, היות די יאכלוהו די קרבן פסח האב איך דאך נישט, אויב אזוי די אכילת מרור היינט איז נישט קיין עכטיגע דאורייתא, ווייל מדאורייתא וואלט איך געדארפט עסן מיין מרור צוזאמען מיטן קרבן פסח, אזוי ווי קרבן פסח האב איך נישט, אויב אזוי מיין מרור בעצם מדאורייתא מוז איך נישט עסן, נאר וואס הלכה מדרבנן. אבער מה שאין כן מצה, ניין מצה איז דאורייתא. אויף דעם פרעגט די גמרא איין מינוט, מצה נמי הא כתיב על מצות ומרורים יאכלוהו, אינעם זעלבן פסוק שטייט אויך די ווארט על מצות ומרורים יאכלוהו, איז אזוי ווי דו בינדסט די מרור צום קרבן פסח, בינד מיר אויך די מצות צום קרבן פסח, איז פארוואס זאגסטו מיר מצה איז דאורייתא, און מרור זאגסטו מיר נאר דרבנן, וואס איז די חילוק? ענטפערט די גמרא, מצה מהדר ביה קרא, ביי מצה איז דא א סעפערעט פסוק, וואס די תורה זאגט אונז, בערב תאכלו מצות. היות די תורה שרייבט מיר נאכאמאל א פסוק אויף מצות, וואס די תורה זאגט אונז בראשון בארבעה עשר יום לחודש, בערב תאכלו מצות, איז די בערב תאכלו מצות נעמט מיר ארויס די מצות און זאגט מיר ניין, זיי, די מצות, דאס איז א דאורייתא. מרור, דאס בלייבט א דרבנן, די מצות, זיי זענען דאורייתא. ורב אחא בר יעקב אמר רב אחא בר יעקב זאגט ניין, אחד זה ואחד זה דרבנן, סיי די מצות סיי די מרור, ס'איז ביידעס דרבנן. איי אלא הא כתיב בערב תאכלו מצות, איין מינוט ס'שטייט דאך אבער יא בערב תאכלו מצות, כ'פארשטיי דו ווילסט צוזאמשטעלן די מרור מיטן מצה צום קרבן פסח, אבער ביי מצה האט מען דאך נאך א פסוק בערב תאכלו מצות, אויף דעם ענטפערט ער, ההוא מיבעי ליה לטמא ושהיה בדרך רחוקה, דער פסוק רעדט נישט פון א נארמאלע איד, דער פסוק רעדט נישט פון א איד וואס האט געקענט מאכן אדער בזמן הזה, דא רעדט זיך פון א שפעציעלע מענטש, א מענטש וואס איז געווען טמא, צו א מענטש וואס איז געווען בדרך רחוקה. דסלקא דעתך אמינא, כיוון דפסח לא אכלי מצה ומרור נמי לא ניכול, און דער ווארט מרור לכאו' דארף מען דא ארויסנעמען, אזוי ווי איך פארשטיי, און איך וואלט געהאט א צד צו זאגן, רבי דו ביסט טמא, דו ביסט בדרך רחוקה, דו האסט א בית המקדש אבער דו ביסט צו ווייט, דו ביסט טמא, דו קענסט נישט גיין מאכן קרבן פסח, וואלט איך געמיינט כיוון דפסח לא אכלי מצה ומרור נמי לא ניכול, אויב אזוי זאלסטו וויסן אז דו האסט נישט קיין חיוב בכלל צו מאכן א סדר נאכט, קא משמע לן זאגט מיר דער פסוק בערב תאכלו מצות, רבי, דו גייסט נישט מאכן א קרבן פסח, אבער נאכאלץ א סדר מוזטו מאכן, בערב תאכלו מצות, א מצוה פון מצה האסטו. אבער צו זאגן בזמן הזה, זאגט מיר די תורה אז די די מצה איז דאורייתא, אויף דעם טענה'ט רב אחא בר יעקב ניין, פון דא האסטו נישט קיין ראיה. ורבא אמר לך, און רבא זאגט דיך ניין, זאלסטו וויסן, טמא ושהיה בדרך רחוקה לא צריך קרא. דאס הייסט אזוי, אונז האבן דא א מחלוקת וואס לערן איך ארויס פון בערב תאכלו מצות. רבא זאגט איך לערן ארויס פון דעם אז די מצה איז דאורייתא, און רב אחא בר יעקב זאגט ניין איך לערן ארויס פון דעם א מענטש וואס איז טמא אדער בדרך רחוקה. אויף דעם זאגט ער צוריק, ורבא אמר לך, טמא ושהיה בדרך רחוקה לא צריך קרא, אז א מענטש וואס איז טמא אדער בדרך רחוקה, אז נאך אלץ ער מוז מאכן קרבן פסח, אויף דעם דארף איך נישט האבן קיין פסוק. פארוואס? דלא גרעא מערל ובן נכר, ער איז דאך נישט ערגער ווי א בן ערל, א מענטש פשוט, מערל מענטש וואס קען זיך נישט מל'ן ווייל זיינע ברידער זענען געשטארבן, אדער בן נכר איינער וואס האלט פשוט ביי גארנישט. דתניא אזוי ווי אונז האבן געלערנט שטייט אין פסוק, כל ערל לא יאכל בו, די תורה זאגט אונז, וכל ערל לא יאכל בו, בו אינו אוכל, לערן איך פון דעם אז דווקא די קרבן פסח דאס קען ער נישט עסן, אבל אוכל במצה ומרור, אבער מצה און מרור קען ער יא עסן. איז טענה'ט רבא, דטמא ושהיה בדרך רחוקה, פאר דעם זאל די תורה מיר זאגן זאלסטו וויסן אז בערב תאכלו מצות, זאגט ער ניין איך דארף נישט האבן דעם פסוק, דעם טמא ושהיה בדרך רחוקה לערן איך ארויס פון דעם ולא ערל לא יאכל בו, און אזוי ווי די ערל, אזוי ווי די בן נכר, אזוי ווי זיי דארפן מאכן א סדר, איז אויך דער מענטש וואס איז געווען טמא ושהיה בדרך דארף מאכן א סדר. אלא מאי, וואס מאך איך מיטן פסוק ווען די תורה זאגט מיר בערב תאכלו מצות? זאגט רבא לערן איך ארויס פון דעם זאלסטו וויסן אז ס'איז א מצוה דאורייתא בזמן הזה. ואידך, לכאורה רב אחא בר יעקב איין מינוט, רבא האט דאך א שטארקע טענה, לערן ארויס די טמא ושהיה בדרך רחוקה פון וכל ערל לא יאכל בו. אויף דעם זאגט ער וכתיב ואידך כתיב בהאי וכתיב בהאי וצריכא. זאגט רב אחא בר יעקב ניין, איך האב טאקע צוויי פסוקים, כ'האב א פסוק בערב תאכלו מצות, וואס איך רב אחא בר יעקב זאגט דאס גייט אויף טמא ושהיה בדרך רחוקה, כ'האב נאך א פסוק וכל ערל לא יאכל בו, דאס גייט פאר ערל און בן נכר. איי, פארוואס דארף איך האבן ביידע? צריכא איך מוז האבן ביידע. און ער זאגט אזוי, ווען די תורה זאגט מיר נאר וכל ערל לא יאכל בו, ווייס איך נישט פון דעם א מענטש וואס איז טמא אדער בדרך רחוקה. פארוואס? ווייל די טמא ושהיה בדרך רחוקה איז אנדערש ווי די ערל, איז אנדערש ווי די בן נכר, ווייל ער האט א ברירה צו גיין מאכן פסח שני. וואלט איך געזאגט, וואס פאר שייכות האבן די צוויי? וואס פאר שייכות האט די ערל מיט א מענטש וואס איז געווען טמא, אדער א מענטש וואס איז געווען בדרך רחוקה? די טמא ושהיה בדרך רחוקה קומט צוריק אין א חודש צייט. איז מהיכי תיתי זאל ער יעצט האבן א חיוב צו גיין מאכן א סדר נאכט, ער וועט עס מאכן אין א חודש צייט. איז פאר דעם צו גיין לערנען טמא ושהיה בדרך פון וכל ערל לא יאכל בו, זאגט רב אחא בר יעקב איך קען עס נישט לערנען פון דארטן. מוז איך האבן דעם פסוק בערב תאכלו מצות, וואס קומט מיר צו זאגן, זאלסטו וויסן אז דו ביסט געווען טמא ושהיה בדרך רחוקה, דו מוזט גיין מאכן א סדר נאכט. איי שרייב נאר בערב תאכלו מצות, און לערן ארויס פון דארטן עפעס אנדערש. תירוץ איז אויב וואלט נאר געשטאנען בערב תאכלו מצות, און נישט בכלל וכל ערל לא יאכל בו, וואלט איך געזאגט בערב תאכלו מצות גייט אויפן ערל און בן נכר, און נישט ווייטער אויף א מענטש וואס איז טמא ושהיה בדרך רחוקה. איז פאר דעם זאגט רב אחא בר יעקב מוז איך האבן ביידע פסוקים, וכל ערל לא יאכל בו גייט פאר די ערל, און איך קען נישט לערנען די טמא ושהיה בדרך רחוקה פון דארטן. בערב תאכלו מצות גייט אויפן מענטש וואס איז געווען טמא ושהיה בדרך רחוקה, און פאר דעם, אונז בזמן הזה, ווען אונז דארפן עסן מצות, איז די גאנצע מצה נאר מדרבנן. זאגט אבער די גמרא, תניא כוותיה דרבא, למעשה, אונז האבן א ברייתא, וואס די ברייתא זאגט אונז זייער קלאר אזוי ווי רבא, און לכאורה פרעגט עס אפ רב אחא בר יעקב. און ער זאגט אזוי, אין די תורה שטייט, ששת ימים תאכל מצות, וביום השביעי עצרת לה' אלוקיך. די תורה זאגט אונז, די ערשטע זעקס טעג תאכל מצות. יעצט וביום השביעי, וואס טוישט זיך ביום השביעי? ס'איז נארמאלע המשך פון פסח. אבער די תורה נעמט ארויס דעם ביום השביעי, און זאגט די תורה, עצרת לה' אלוקיך. נישט תאכל מצות, נישט האסט א מצוה צו עסן, נישט קיין ווארט פון תאכל, נאר עצרת לה' אלוקיך. איז פאר דעם זאגט די גמרא, מה שביעי רשות, אזוי ווי דו פארשטייסט יעצט אז די זיבעטע טאג איז בכלל נישט דא קיין חיוב צו עסן מצות, אף ששת ימים רשות, אויב אזוי זאג איך דיר די שש די זיבעטע טאג לערנט פאר אלע זעקס טעג אנדערע זעקס טעג, אזוי ווי די זיבעטע טאג איז נישטא קיין חיוב צו עסן מצות, אזוי אויך די אלע ערשטע זעקס טעג איז נישטא קיין חיוב צו עסן מצות. מאי טעמא פון ווי ווייסטו דאס? זאגט ער אזוי, ווייל הוי דבר שהיה בכלל. באמת, די זיבן טעג איז דא א פסוק וואס מאכט דאס אלעס אין צו איין גרופע. די תורה זאגט אונז שבעת ימים תאכל מצות. דאס הייסט, באמת די זיבעטע טאג איז געווען אזוי ווי אלע אנדערע זעקס טעג, ס'איז געשטאנען אין דעם זעלבן פסוק, ס'איז געווען נכלל אין די זעלבע גרופע, שבעת ימים תאכל מצות. אבער קומט די תורה, און די תורה נעמט עס ארויס, ויצא מן הכלל, די תורה נעמט דעם זיבעטן טאג, און ער נעמט עס ארויס און ער מאכט עפעס שפעציעל דערפון, וביום השביעי עצרת לה' אלוקיך, און דו זאגסט מיר נישט דא א חיוב צו עסן מצות, נאר ביום השביעי איז עפעס א שפעציעלע זאך עצרת תהיה לה' אלוקיך. איז ללמד, זאלסטו וויסן, פארוואס האב איך ארויסגענומען דעם זיבעטן טאג פון דעם כלל פון שבעת ימים, און איך האב עפעס עקסטער געמאכט מיט אים, לא ללמד על עצמו יצא, נישט צו זאגן אז נאר אויפן זיבעטן טאג, ער האט א שפעציעלע דין, און דארט האסטו נישט קיין חיוב צו עסן מצות, אלא ללמד על הכלל כולו יצא, נאר די זיבעטע לערנט פאר אלע אנדערע זעקס טעג אויכעט, אזוי ווי די זיבעטע טאג איז נישט דא קיין חיוב צו עסן מצות, אזוי אלע אנדערע זעקס טעג איז נישט דא קיין חיוב צו עסן מצות. אויב אזוי יכול אף לילה הראשון רשות. יעצט אז דו זאגסט מיר די זיבעטע טאג לערנט פאר אלע אנדערע זעקס טעג, אויב אזוי קומט דאך אויס די ערשטע נאכט דארף איך אויך נישט עסן קיין מצות. איז דאס אמת? די ערשטע נאכט דארף איך אויך נישט עסן קיין מצות? לכאורה זאגסט מיר אזוי יעצט. די זיבעטע טאג לערנט פאר אלע אנדערע זעקס טעג. די ערשטע טאג איז דאך אויך נכלל אין די זעקס טעג. קומט דאך אויס אויב אזוי, יכול אף לילה ראשון רשות. אויף דעם זאג איך דיר תלמוד לומר, על מצות ומרורים יאכלוהו. זאגט מיר די תורה ניין. זאלסטו וויסן די ערשטע נאכט איז דא א חיוב, על מצות ומרורים יאכלוהו. נעם דיין קרבן פסח, מיט דיין מצה, מיט דיין מרור, עס עס צוזאמען און אזוי ביסטו יוצא, ווייל די ערשטע נאכט איז דא א חיוב, און ס'איז א דאורייתא'דיגע חיוב. זאגט די גמרא אקעי, איין מינוט, אבער איני אלא בזמן שבית המקדש קיים, בזמן שאין בית המקדש קיים מנין? אקעי, פאר דעל מצות ומרור יאכלוהו, איז נאר ווילאנג כ'האב קרבן פסח, דאס הייסט בזמן המקדש איז דא א חיוב צו עסן מצות די ערשטע נאכט, בזמן הזה פון ווי ווייס איך דאס אויכעט? תלמוד לומר אויף דעם שטייט אין פסוק בערב תאכלו מצות, הכתוב קבעו חובה, זאגט מיר די ברייתא זייער קלאר, פון ווי ווייסטו אז בזמן הזה איז דא א חיוב צו עסן מצות? בערב תאכלו מצות. ווער איז געווען וואס האט גענוצט דעם פסוק צו זאגן אז היינט איז מדאורייתא צו עסן מצות? רבא. פון ווי האט רבא געברענגט? וואס איז געווען די ראיה פון רבא? בערב תאכלו מצות. איז די ברייתא זאגט זייער זייער קלאר אזוי ווי רבא זאגט. איז אויב אזוי זאגט די גמרא האב איך א ראיה אז רבא איז גערעכט און רב אחא בר יעקב איז אפגעפרעגט. פאר דעם זאגט רבא, זאלסטו וויסן מצה בזמן הזה איז דאורייתא, פון ווי ווייס איך? בערב תאכלו מצות. מרור, נישט קיין דאורייתא. ווייל די תורה שטעלט מיר צוזאמען די מרור מיטן קרבן פסח, ווי לאנג איך האב קרבן פסח מוז איך האבן מרור, איך האב נישט קיין קרבן פסח איז נישט דא קיין מרור, און פאר דעם די מצה בזמן הזה איז דאורייתא, און מרור איז נאר מדרבנן.